Trwchwn ni ar amser presennol felly. Ac ymzares brezonec, a'i siarad awnau Lydaweg. Dyna ffordd o ofyn, wyt ti'n siarad Lydaweg? Ac ymzares brezonec, a siarad awnau Lydaweg. Ia, ymzares brezonec, odw, dwi'n siarad Lydaweg. Ia, ymzares brezonec, siarad awnaf Lydaweg. Ymzares brezonec. Ac ymzares brezonec, ni ronket. Rateb negyddol, neuron ced, mae'n rhaid ateb ar ferf felly, fel yn Gymraeg. Neuron ced, ni wna ddim. Ac wedyn, i linio brawddeg negyddol, mae'n rhaid defnyddio ffurf bersonol ar y ferf. Ni gomzon ced brozoneg. Dwi ddim yn siarad Llydaweg. Ni gomzon ced brozoneg. Does dim modd dweud neuron ced cwms. Yn gadarnhaol, a cwms ar res, ond yn negyddol, ni gomzon ced, ni gomzon ced, dwi ddim yn siarad. Ac felly mae'r negydd neu yn achosi treiglad meddal fel y gwelwch chi. Ni gomzon ced, dwi ddim yn siarad, ni gomzis ced, dwi ti ddim yn siarad, ni gomz ced, dim terfyniad yn y trydydd person, dwi e, dwi hi ddim yn siarad, ni gomzon ced, di ni ddim yn siarad, ni gomzid ced, dych chi ddim yn siarad, ni gomzon ced, dyn nhw ddim yn siarad felly. Mae coms yn fôn i'r ferf ac yn enw ar y ferf, ond gyda llawer o ferfynwau mae'n rhaid tynnu terfyniad i ffwrdd. Felly yma mae gyda ni redeg, bôn y ferf ydy red, ni redon ced, dwi ddim yn redeg. Eifo, yfed, bôn y ferf ydy eif. Nefis ced, dwi ti ddim yn yfed. Nefis ced. Beion, talu, dwi ddim yn talu, ni beicet, ni beicet. Dysgu, dwi ddim yn dysgu, neu zesget, neu zesget. Galwt, dyn ni ddim yn gallu, ni halwmcet, ni halwmcet, neu nalwmcet. Gwelet, bôn y ferf ydi gwel, felly ni welwntcet, dyn nhw ddim yn gweld, ni welwntcet, ni welitcet, dych chi ddim yn gweld. Ni welid gyd. Felly, drwchwn ni ar yr enghreifftiau. Ac ymzares Cymraeg. Wyt ti'n siarad Cymraeg? Ac ymzares Cymraeg? Ia, ymzares Cymraeg avionic. Avionic er pan o'n i'n fach. Felly, yn famiaeth fel mamiaeth felly. Ac ymzares Cymraeg? Ia, ymzares Cymraeg avionic. Odw, dwi'n siarad Cymraeg fel iaith gyntaf. Ac ymzares Galeg? Wyt ti'n siarad Ffrangeg ac ymzares Galeg. Ni ronket, ni gomzon ced Galeg, ni gomzon ced Galeg. Dwi ddim yn siarad Ffrangeg, ni gomzon ced Galeg, ni siarad a ddim. Ydy'r ffordd o fynegi hynny yn Llydaweg. Ac ymzared Italianeg, ac ymzared Italianeg. Ydych chi'n siarad Eidaleg, ac ymzared Italianeg. Ni ronket, ni gomzon ced Italianeg. Ni ronket, ni gomzon ced Italianeg. Neu ia, gomzon Italianeg. A gomzeret Spanioleg. Ydych chi'n siarad Sbaeneg. A gomzeret Spanioleg. Ni ronket, ni gomzon ced Spanioleg. Nag ydyn, dyn ni ddim yn siarad Sbaeneg. Ni gomzon ced Spanioleg. Ni ronket, ni gomzon ced Spanioleg. Ac ymz a ra yn domig Sosneg, ydy e neu ydy hi'n siarad ychydig o Saesneg, ychydig bach o Saesneg, yn domig, yn dom Sosneg, yn domig Sosneg. Yr un peth i bob pwrpas. Ac ymz a ra yn domig Sosneg, Sosneg neu Sosneg yn y gogledd o Llewin. Ac ymz a ra yn domig Sosneg, ia, ymz a ra yn domig Sosneg, ydy mae yn siarad, neu mae hi'n siarad, ychydig o Saesneg. Ia, gwmzaran domig Sosneg. Ag dyma enghreifftiau gyda'r ferf compren. Does dim terfyniad yw dynnu y tro yma. Compren ydy enw'r ferf a compren ydy bôn y ferf. Felly, a compren yr ez y lewr. Ia, compren yr hwn y lewr. Wyt ti'n deall y llyfr? Odw, dwi'n deall y llyfr.
A comprenerez a leo? Ja, comprenerón a leo. Ah, ni comprenes que latin? Oni duitin dias latin. Ah, ni comprenes que latin? Non suas ni comprenon que latin. Non suas ni comprenon que latin. Gan fod y cwestiwn yn negyddol, mae non yn cael ei ddefnyddio i ateb yn negyddol. A ni gwmprenes ced? Non. Ni gwmprenon ced latin. A ni gwmpren ced catalonic? Ydy he? Neu ydy hi ddim? Oni diw e? Oni diw hi'n deall catalonic? A ni gwmpren ced catalonic? A ni gwmpren ced catalonic? Ew! Gwmpren ar a catalonic. Y tro yma, mae'r ateb yn gwrthweud y cwestiwn, mae'n ateb carnhawol i gwestiwn negyddol, a ew ydy'r ateb yn yr achos yna. Ateb carnhawol i gwestiwn negyddol. A ni gwmpren ced catalonic? Ew! Gwmpren ar a catalonic. A dyma'r ferf galwt, gallu. A galwt y resdont. Wyt ti'n gallu dod? A galwt y resdont? Ia, galwt y rondont. Ia, galwt y rondont. Ydw dwi'n gallu dod? Ia, galwt y rondont. Neu, nehalon cyd. Na allaf, na gydw. Nehalon cyd dwnt. Nehalon cyd dwnt. Dwi ddim yn gallu dod. Ag, a galwt y rhywm mont ei bas. Allwn ni fynd i mewn. Ydy ni'n gallu mynd i mewn. A galwt y rhywm mont ei bas. Na lyd gyd. Na allwch. Na lyd gyd. Na allwch. Na lyd gyd mwynd ei bas. Allwch chi ddim mynd i mewn. Dych chi ddim yn gallu mynd i mewn. Na lyd gyd mwynd ei bas. A gwelwyd yr ydy hastel. Welwch i'r castell. A gwelwyd yr ydy hastel. Niron cyd. Na welaf. Niron cyd. Ni welwn cyd a hastel. Wela i mor castell. Ni welwn gyda hastel, plechmo, ble mae e, warwn i mo, mae e ar y bryn, warwn i mo, a ni welu gyda'n tŵr, welwch chi mor tŵr, o ni welwch i'r tŵr, a ni welu gyda'n tŵr, ew, o ni welwch i'r tŵr, gwelaf felly, ond ydych chi'n gweld y tŵr, ydw, ew, am fod y cwestiwn yn negyddol a'r ateb yn gadarnhaol. Felly, dyna olwg frysiog ar amser presennol. Cyn hawysial,